Syalom. Salama' melambi', salama' sitammu mali' lako kita mintu' sola nasang. Ma'kurre sumanga'ki' langngan olo mala'bi'Na Puang Matua, belanna ma'dinnomiki' napasitammu lan te melambi' totemo, ullendui pa'nannungan Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 29 bulan 8, taun 2022. Indo' ambe' siulu' sola nasang, maikomi tapasakka'i tu diona pa'basanta, iamotu diala lan mai Ma'penduanna Ossoranna Datu, pasala' 12 aya' 1 sae lako 16. Ma'penduanna Ossoranna Datu pasala' 12, angka 1 sae lako angka 16. 2 Tawarik pasal 12 ayat 1 sampai 16. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la tabasa sia la tanannu tu kada mala'bi'Na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduanta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olo mala'bi'Mi lan te melambi' totemo. Belanna tontong mipapayan tu pa'tunduan sia mamaseMi lan katuoanki. Ma'ondongannaraka, o Puang, mangkaomokan Mirondong lan sangbongi lendu'na, kinai ma'din melayo melo. Naurunganni lan te melambi' totemo, ma'dinnomokan dipasitammu allo ba'ru situang kale manaman. Lan attu totemo, o Puang, la kibasa sia la kinannung tu diona kada mala'bi'Mi. Dennoupa, o Puang, Mitontong urrondongkan sola nasang. Kima'din untandai umba patunna te kada mala'bi'Mi, la kipake umpatarru' katuoan Mipa'kamaseanpa lako kale simisa'-misa'ki. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu, kinai rampo massambayang. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, kadanNa Puang Matua lan mai Ma'penduanna Ossoranna Datu, pasala' 12, angka 1 sae lako angka ma'pessangpuloannan. Ulunna pa'basan nakua, diona kapaloeanna Sisak na kamateanna Rehabeam. Iatonna pabantangmi Rehabeam tu kadatuanna sia matoto'mo, nabokoi'mi tu Sukaran alukNa Puang sola mintu' to Israel. Iamoto, iatonna taun ma'pellimanna Rehabeam ma'parenta, saemi Sisak datu Mesir ullaoi tu Yerusalem, belanna tang maruru'mo tu tau iato mai lako Puang. Siba kareta parari 1200 sia pakkanarang 60.000, sia mintu' surodadu tu nasisolan sae dio mai Mesir, tang dikemba diia, iamotu to Libia, to Suki, sia to Etiopia. Natalomi tu mintu' kota ditamba kuku tu nalili' Yehuda, natarru' lako Yerusalem. Attu iato, saemi tu nabi Semaya mennolo lako Rehabeam, sia mintu' pangulu to Yehuda, tu sirampun dio Yerusalem, diona tu kasaeanna Sisak, sia ma'kada lako tau iato mai nakua, Inde sia tu kadanNa Puang, belanna mibokoi'mo', iamoto kuboko'i dukakomi sia la kusorongkomi tama limanna Sisak. Attu iato umpamadiongammi kalena tu mintu' pangulunna to Israel sia iatu datu, anna ma'kada nakua, Iatu Puang malambu'. Iatonna tiromi Puang kumua umpamadiongammo penaanna tu tau iato mai, saemi tu kadanNa Puang lako Semaya nakua, Belanna umpamadiongammo penaanna tu tau iato mai, iamoto tae'mo kula ummangsanni, sangadinna la kukamasei kadirampanan madoi', naurungan tae'mo kula umbarrakan kasengkeangku lako Yerusalem umpoparea limanna Sisak. Apa iatu tau iato mai la napotau Sisak, naurunganni untandai tu kasisengaranna kamengkaolan lako kaleku na kamengkaolan lako mintu' kadatuan iato. Ke'de'mi tu Sisak datu Mesir ullaoi Yerusalem, narampami tu mintu' pareanan lan banuanNa Puang, sia mintu' pareanan lan tongkonan layukna datu, napoli' nasang. Naala duka tu mintu' balulang bulaan tu nagaragai Salomo. Nagaragami Rehabeam tu ba'tu pira-pira balulang tambaga la sondana, anna patageranni kamandang to ma'kampa tu ungkampai babangan tongkonan layukna datu. Iake maloi tu datu lako banuanNa Puang, naalaomi to ma'kampa tu balulang iato, undinna to napasuliomi tama bilikna to ma'kampa. Belanna umpama dionganmo penaanna, soro'mi tu kasengkeanNa Puang dio mai kalena. Iamoto natae' sia nasanggangi nasangi. Dio lu to Yehuda denpa tu ba'tu pira-pira apa melo. Iatu Datu Rehabeam umpamatoto' parentana dio Yerusalem. 41 taunna Rehabeam tonna dadi datu, anna 17 taunna ma'parenta dio Yerusalem, iamotu kota napilei langsa' Puang dio lu mintu' suku Israel, la nanii umpamatulangdan sanganNa. Iatu indo'na disanga Naama to Amon. Napogau' tu apa kadake, belanna tae' natontong tu penaanna la undaka' Puang. Iatu mintu' tuna'na Rehabeam, la iatu dolona, la iatu undinna, tang situru'moraka lan sura' tuna' nakarang Nabi Semaya sia Ido, to pantan tandan unturu' sura' ossoranna? Tontong bang tu kasirarianna Rehabeam na Yerobeam. Mangkato malemi tama batu dilobang tu Rehabeam sola nene' to dolona, anna dipeliang lan kotana Daud, anna Abia anakna muane ussondai dadi datu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iatu pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' tema, iamotu nakua, Da ammu madao penaa. Da ammu madao penaa. Ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, jangan tinggi hati. Jangan tinggi hati. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan sanganNa Puangta Puang Yesu. Den parumbasan biasa napokada to matua to dio mai to nakua, ianna tuomo bulunna kayu, biasa tang mengkilalamoki'. Battuananna, iatonna maluna-luna mautan nakalette', tae'mo anna kilalai tu parri' mangka naolai lan attu lendu'. Mbai te siaran nabuda bang tu tau narua te parumbasan. Iatonna maparri' pakatuanna tang nasara lumbiok, apa iatonna melomo katuanna, malumememo batu nalese, iaraka napakei unti'de' padanna ma'rupa tau tu pa'barangan naampui sia umboko'imo Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang, susimo Rehabeam to. Ussangamo kalena kua matoto'mo tu kadatuanna. Napomadao penaami sia naboko'imo tu Puang Matua. Susi duka to Israel turu' dukamo umboko'i Puang. Lan aya' 1 nakua, iatonna pabantangmi Rehabeam tu kadatuanna sia matoto'mo, naboko'imi tu surakaran alukNa Puang sola mintu' to Israel. Tangiamo Puang Matua nasattuan, sangadinna ussattuanmo suradadunna sia mintu' tu kasugiran lan tondok. Diparampoi pa'pakilala tu Rehabeam sola to Israel, sia makarra' tu pa'pakilala iato. Lan Yesaya pasala' 31 angka 1 nakua kadanNa Puang, upu' allona tu mintu' to male rokko Mesir, la umpalaku pa'tunduan tu umposande' darang sia urrannuan kareta, belanna buda sia pakkanarang belanna seba' bilanganna, apa tae' namengkamoya lako to maserona to Israel, sia tae' namekutana lako Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan sanganna Puangta Puang Yesu, belanna kasengkeanna Puang Matua anna popa'elo'nai nalaoi to Mesir. Mataku'mi tu Rehabeam sisola mintu' taunna, anna ma'sossoran rengnge' umpamadiong kalena mengkatoba'. Iatonna tiromi Puang kumua umpamadionganmo penaanna tu tau iato mai, nakarimmannimi Puang anna kamasei sia nalendokan. Sipatuki' tu umpamadiongan penaanta, belanna tae' bang misa' apa dio kaleta tu sipatu disattuan. Amin. Maikomi ta massambayang. Kurre sumanga' o Puang Matua, tu kada mala'bi'mi mangka kibasa sia kinannung lan te melambi' totemo, ullendui sura' madatummi. Dennaupa anna ullendui te kada mala'bi'mi, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan ullingkanni te katuoan tu mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te allo la kipatu lako, ma'rupa-rupa sara' pengkarangan la kikarang. Tontongkomi, o Puang, passakkekan, bengkan kamatotoran, kima'din ungkarang meloi te liu passanan tengko pura mipa'kamasean lako kami sola nasang. Iamote tu pangandoki, tu kiparampo lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan sanganna Puangta Puang Yesu. Padamoto tu kadanna Puang Matua, dennaupa anna den tontong matoto' sola nasang, lan ullingkanni te katuoan napa'kamaseanpa Puang Matua lako kale simisa'-misa'ta. Salama', dennaupa anna Puang Matua tontong umpassakkeki' sola nasang.